Nyabeta nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokerio y'abayibuli egosori yo kwegera Nyabeta nigekore twasibule na Ndizi TV kubwatana mu mugani ukamele park. Stress nchirabuate baidawe. Unako kote. Haya. Tunashanya mangaya itu ama vitu atigeterende. Aya tore free. Atire witaka kwana nesi migari. Ati mara enda pi. Tinkorora ngai imagine ngo. Muyengo kwana. Ngai imagine no mukunguri mokayo wenge. Ai usena ki. Oh. Kurudia chita matanga. Manyanga akimbaka boniga. Mimi chiti kwere mingi sana lakini makangwa kore nsatanya kuira. Abe kina bukera mu stress. Hata juzi na ikaranse nera ngamoto kwa na nera arobye yeke mambi. Alafu ngamuburi pesa rende tokwenda uru tete antirende stimbanda ngayari ko agashike. Agankanya aganda itima na happy. Ningoto konya. Kanya ga tete kuirana aira nera bika na shite na bichibana. Lakini yaga kinkware brother yani stress chitayo. Aidiwanye no muntu ulinga komenya na bakuirana nyo ulinga komenya. Kama si wa kuishi atajitoa tu. Hanyero nere na bwate bia imete siku ya bantani hitandrana. Maybe by the way nisikia chief. Chief akabwa chief na bwate chief. Mimi tatambwa na hiyo. Pesa ijengia vizuri. Akabwa chief na bwate chief. Sawa takana chief nere mbona so ile kiroko pesa njiona. Akagete nikamu hitandrana. Sasa hakuna pesa sasa atafanya. We kinchi stress ichi. Ya postokoreja. Aba ntiri mara go bagocha. Turo chago chani ugambire binamba ke bya bekire ebinde ne byo bokora tari ko koraga sibuya. Chi stress ichi. Aba tacho mara go bonyora endagire ready. Amashi to mubekire yani to kumwariga nibuya. Nari aratwara mwana ate. Achanga mukika tebwa ke abana bane nyomba ga ikankolete ki. Tindi biya igo na igo. Nitumete nabantu abanene. Nabo to come up na solution to renki togo kora. Hey. Wamjinangara nango watenga. Baba wona kuna atwa robo basengura. Alionse kwa atwa kwande. Nyora na kuanjire nande na kuanjire. Ono kuanja nikonyora na kuna muire nkwe. Ona macha make mabwatango separate. Umura yuri ogo mungwana uri last uri. Na kumera last time. Agansomera kanga jiwoni mchindi sana. Agandebu na kuanjite. Nine mepanga bwate. Anda agandenga.
Mugaka. Okorara baka mugaso. Kure. Nkio korarira mugaso botuko okoroga. Botuko ngasiki okora baka bakorara bono mugaso ibo. Igoro nakorete gasi nyinga matangari. Uno tuhagogete mambi. Onde kana mani tukori mono. Apa. Bado nimbwate birukunya. Ya. Koboka koja matanga igobona keko rusundo kabona mugaso ibo. Gwakora gitanda ndora. Iti no ngikorigere na basomete toronjiri wakodi na jiro. Torona makweli andakabera njiri wakodi. Ake bana mwachande kiri bakisawa. Azina kolete igoro menye. Kaisa gini ari. Sagini? Wah. Kana batenga njugo chatukwane. Bakokanya nakurangeri. Uzinonda. Gikwala kwa isi. Akiba kodi. Kimoli chiro mai tena chiro chiro. Mone ne yenke. Ibate kuguruna senare umiete tera ubio kabisa. Ona na alfa. Okoranga kurungenda bano mwikire mwigambire to ya sundu getekere mwirare. Indiri yonsi bono bakurara manye mugaso. Ane chimona bachigo tuerwo maite. Bano ndo mundu. Ndio tuerwo. Kai. Nakibao. Mbiyandi. Biyore. Tebango. Biyandi. Ni morate. Biyatore. Vitengo. Karibu sana. Asante. Ama tukamatambe. Boli. Nakibono kwa bairo mwana nayo. Kina biro mwana boli. Korurire kwa gatarire go chapa gatarire mu korra no mu biro nganchire. Yani kwa rero kuri. Oh biro nganchire. Mbia bono sana. Na tebe karibu sana. Wiki tuigitabona na bugati yanchendo ri mugusu. To kwantenere igora gante binche morore. Wakore biya sana. Yani kwa beiro monene paka na 10. Yairo mu biro nganchire. Wakore biya gotarira mugusu. Matukaya beira matambe. Taraba matambe mono. Ni mutanya kondora. Nje nagokire sana. Nje nagokire guikaga iga. Naga yali. Ntigare mereri. Are mereri bana. Igona bagambi bagwitira mangani iskola dai. Hakiama kongo tigabana ngotebi. Marobore momborongi wete achite kugamba. Akatebi akugamba nando sabadi yake. Ako sabadi yake amanya kugamba nabo bagotari tari gokora igo. Mbara bago abantu bagotebe. Ani bakomusaririye, ani bamuitiro moyo. Toratiga ibo. Tata. Muchinare nyoro kuri mama sire to engaba kesana. Salo chite text ale temukungo kabe. Twakini na tata igo pakatwabira bana. Mbona na kuchimbu yako nataka leto igo ni gatwabira banda. Kila mwa waki. Gekoronya ndiri ale to mukunguri tora bake. Yani yanga to susu. We Kagamata kangoro. Ango kwa kora bana bachandegete. Ango kuguri ibuyu. Kenda rochandetara maji. Kango tata ko ngando chikatanyi mbura kego twa. Kango tuchiti gotambia lita 20 kange gokora tukatumani. Tambe. Lakini mbuya. Tutikirege ntoki wate sababu ya. Decision ya megati mingi. Lakini bana orochonye yugo chire torabana nega otamire. Ndoramanya gusara atamire gusenyi kiyaga gushire. Bona ari guchakara toraba kerena kiyaga guchakara. Sai ni bituraba nene takunya wa ministry. Oseke nyoroge kamusariri. Ari gucha toraba kengi ayoga. Ari kutusambana na kutusamboro. Ngoma yete kare una chips murero yima. Nda ikona ini toko ya mana tigata tara chatu erasa. Nje na arusi tulanso enda. Nani tu amusabiro maite. Baba ntama sabu.
ira story akange woni ngite yo kukumisa nande no turi kumanyirira imondo kuno uri nande naye ngura mangana ya kuri chinse ya munga kutumeka no myoro turi mu muro nande beti mu muro ngwa kutumeka mariyo bayo gutindi nande ko maite ngomondo kutumeka mariyo bayo gutindi bakogera kolenga likwa ego ko bukwenyi ta nabara nyore ulire no chi arame na mai Kalenga ngote. Nero gotegera gose nincho gotegera. Nero bwanjete gose nincho bwanjete. Ndio komeka ibintu byako complicated. Nena njaro baba ntari gukurusa konyora ibirengera byani abikiro byasori byonsi pi lakini no kinde bunande kana tuli insai ebone nyanyete ankane tuna na ukwanjite 100% nande na wati mipange mia nae na purani yako munyo mane no mukungu no sacha monyora abana ando moto wikira umuntu kera batebiri ngende kabune ibiti mini uino muntu wanjite kurase nkora nando sibugite naye ono nje nimbwato boba no etolensa bado nimbwato boba ngole komita bote Ngio tako pero musacha bwete. Nyabeta. Ingoko into bwate chingoko to tugete gari muna mangana yebijuju chisoda chikobe guchi fridge garia abamenyi kurwe kenyoro kya machuri atime ya gesime ambirero bare kubwatikana no kora west masekre gitambe anya baba itise chira bango barokara rise boundary yetu baraikurwa se county ya Kisii na Nyamira kuburi gwa kubeke merubiri kwirania obotore rwime yo muchokeroka. The mechanism for collaboration between Hayat and Biofax on research, on development. Ense ya Kenya kugendera kubeka kubwatana ne chinse cha maika sekerenga gyo kwegenderera kiuchumi. Kono ninde mwara ya ngahete. Mugire rote mugire arale mari pema pepo. Ate mira sinko nyara kirinde. Anya sai nero ko luwa chakwa eno. Tare ngui to no mugire tigati muti. Nade wikato twagati kiagai. Tusite mutu bana egenta kana ni tu abari tu atigaire. Aki toko gendo because era bana mai tu mwana utimoke. Ono tuni tubate kibarua tutolense sagini maana ari kuna gote nyoma bono kunanga ma bono jire yo mwate na bate muchandi gitu kunanga na batigete mate ngano muswati ndigete nyumba ke mundo gachire ga uro chanyi ndiwe gitu kamareta kunanga nanya matanga taje te kongo ine chenye mwani bwate mukamu pamintu akimoroje mwaroje muise ko muswati yo mintu ka ko tinene ka mura ba no bari gense migwet yani nchi ko tenamna ko nyanga ni mweka mutene ne ko ruga moja ko yeken ayo na mama maite kirege ntunge watu mupangilio mupango bakanga kikibona atro chinga kwa goti emyaka teri tiyeri ngetie yao
muntu kakwikire miaka 25 guchiga abu use kabe pipo tato mwana on okay ke muntu orengo muya umwana risase imoroje yani nkotana gake mutare kunywa muone etaya yari woka no sasa kwenge parora kwa kaligere irita ngakita bono ke muntu ndabikia batini mwana uri mwesigete baba toko rumontekie toko rumontekie inki omwana uri omuyayiga baba ayogera sagi nyaku osomona ke muntu uri nge muntu kya kwa no ya mutoma ndozo ose ke muntu uri ogachire ke kunkwa ugachiro ranzi buri ebintu nyatieni ari naro nyatieni uko mwana bo muntu nyatieni lakini ari gotengaje no na ya re kau yo kore tere ni kya chakora tieni nge ko ngaina mama uko maga sagi ni nyatieni tieni nge ko ngaina mwana uri moro mutera babo muito oiboregete ori yani no nyama tiro chance pyo korana abanyene babiri lakini akili haraka ya kaka atali muibi atali morojo atali mutumani tu one action mete vinge mbiroho ilikuwa agenda na musiko yo kwanera mangana na arota meti tabia etonye maiti yons aine sura kwa karolire ojo onye kia maina sore kwara no mwana getomana kwara onye kwenyole tamatango mse ndiro yali tokenda tamatanga ngachikorusi sagini kwere ndi choma ikakakole nimete aye kwa bwitenga na mamuti abwate omuga kondo chire akole tali oyunge muntu elia inga kolegas chiba saka iru tomete nga yenge kuira mbake elio kunya kumoma nisko vega ngao ogotumia chiba sa chia gobe tomete ingi kya lenge oyo gotogina rochi mugeti akenda ko basasa chinde ko natebire baba karibu sana Gusii biyari neria sokirake nakirende nachemo nyona nere nakiri kurigira kutenga tingo mwateresi naki baba naye injoyo baba ngakiuriga tangu biyade Kei mama ono ma nagotire sana nagotei nagotei moiso ngona gukwanura nagotenga mugusu agwenere tanyoro monto agwenere tanyome ona mabitengo bwerentire bono otire guyeka karibu dinari kuganyanda etwaro karibu mama asore na mukamuranje ni mwatamba nani ngaibono na haraka gochi mama na tenya gusa comment ibintu bono on the live bono ibintu mbiri bya chibiko ku TikTok bono tore live amangana live tukora roserio mogeni nonya ni turungi ukora mwiki no nyombara isa bacha kira mangana ali abo mato mongina to saria koro kali babo mongina nyokana roi oyonga mati ya ukora mwiki no ni pagi nyomba morosi no ni turungi asibega nere igunga kamati nanganjete aro mutigano ayo ina bare nyaro amangana ya baiseke no manyete ni maitaro one simia mwire guchiao karibu sana karibu nyomba eigunga haya asante karibu tanda kokonya nani pa ayo ikabere tombra oyegerera ayo bikomanya na mataingana ayo ngore ko mataingana nganje nyangara ngagitena nje na temire sana onya singora abongo tuka kindengere tena ningo beketa sibirengere dia lakini rende mwete bona bombolinga montoli na ongwoni nande na iro mangana ya manke amanga na temire botema kolengere ne kwa togo koranga togo konya na because njaro se kemani kya Yesu ibirengere byange ndo chenga bado birasoli nimanya te ba kwa ni nchengo tara kulia ba murando nsi asenkoeta ngonya basekera lakini historia ni tonye mahete chebunande iga mama ni gakwete
Nandekera kwitini gatutigete turi babere inchira mumromintu. Mumromintu ari ngo monene agatutiga na tata. Ekera atutiga na tata. Tata ni ga imuge taga seli mumromintu monene asinge chumama ni ga chitere. Kuruyo na nyakora mumromintu. Nani ni monyora ko ni gatima itigo se ni nyinyo. Bona na kikia kalize. Pole sana. Pole. Napo ile pole. Kali. Ame tamangana na mange tutago tevi sai to avira banta banene. Bono nje ekerong dugu watura ke tongo ngati nende ko yu kanani. Oyo weke to amenya nere ne vitali. Okobaya. Sagin. Nkio tali konte veria mangana ya SP. Amma ito bonira. Asi miaka ya no whatever na wendo tomo. Ibi tombiro ko bians sinye na eta sore muno moigori ko erese elinde ongo borabu asindi. Bona ai mo ko kungu na ukwana ke. Nkio tago te montenga mama. Utago tika ni lite ke muntu ngoliwa ebyanda byandi. Ngoliwa na ibuni ukulite lyonsi. Nje no moigori. Tato mwana. Otante beti. Nimbali rai kamanya. Ya ito ko bali ai komanya kanko eres. Na na otei ikento ya ko veran tanya ko eresa. No korra like nje muna noje asokunya kwane na mungunya ko ando linde. Ano mwana moke asama ngana muna ina mako. Okay, bono. Ikina kia ko vera. Ndanya ko eresa because korra na mungunya ko ando linde chane. Ni vinteke. Ni pato bugo bima. Orang orang itu kiri itu bayar ke. Nanda bono. Ada mama itu bintu biru tanya aku to understand. Bintu tu itu nak kemudian injen damai. Kita biaya injen damai. Ayu mai te kali u jaga secingka kicingke. Bayar iga. Ande masuk. Bono cingka kicingka ada kau bayar. Mundu mai na baku ebeka. Aku orang kisah dia biar buka. Lakini nje toka soka nere. Nabo tokwana to spend time to bere nere. Nabago ika noega ukurita sende. Nabago ika bona aros. Chaka kongoro tabia iburu. Bono nje nimo maete imenaisi. Mame mindona ite na kuto nebi. Ibinge ande ndo tinga ni ile bianja kwa kwesi. Na kemundo wao nje kuchikabera nere nje ngwara ta komera ki. Kemundo no morongari ndabere nere muse tingo nya komera nere. Lakini aso gwenye kemundo na metere TV. Nalilio mwaka ine vitali. Kuja bakagasia. Manera ukora korora iko mbate stress. Maybe ora kage wono me stress mbate yo mwaka unasi. Usiku na tuwa mlendire vitali. Lakini zachi kopa. Lakini nande na bwate ngenge biane nje kuweka wono bibi ale kusumbwa. Nyabeta Negosori y'ukwegira Nyabeta buna yale twasemule na Ndizi TV kuwatana na muno mubagani okamele paka.
Amariogo yemete ni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kurwa bogwenya wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayo koringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karagwa chine ntogwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe chigo kumureka omubere omugima gwansero omotu mpaka inse na ichigo tote nkikero bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa amariogo mwana abandi machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba amariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia marioga ito na bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo totwara bwoba bunde bwense ekara bwachire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubuya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose birigukorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanchomo ligereria bwaire buyande onsi asogene tokobago ko bwatie merobelime ya Ndizi TV kurubakete goikera chinga kibune china mange anare kobaga gwateka gati yabo okwaberwa kwa omwana agose omoteri bwa matera ya egeinjiri embarambamba gose Christopher Nyangware ngana nyarakoba koiwanwa isko ye kigambero ngati yali amange to kwariganite maragoba yabo no kwariganira nyarakoba gusanga amaranje kuromo chakano goikera omwele kolende litangani piti gato yanyole hasenchere obwenge ingoko ingunto bwate chingoko to tugetega ari muna mangana yebijuju chisoda chikobe guchi fridge garia abamenyi kurweke nyoro kya machuri ati imeyage simya mbirero bare kubwatikana no kora west masekre gitambe
onye baba itise chira bango barokereria ase eboundary ere baraikorwa ase kaunti ya Kisii na Nyamira kuburigwa kubeka emerubiri okwirania obotoero ime omochokeroka. The mechanism for collaboration between Hayat and Biofax on research, on development. Ense ya Kenya kugendera kubeka okubwatana n'echinse kya maika sekerengagi okwegenderera kiuchumi. Ayo amananda mango mwanchumo ligereria ngoko aligania senchira yobo ikirano nyora boygo na bogo sanga mona into getara se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na boygo wetera se mitandao go se website yetu www.ndizitv.net ulia tuko bwatera nere kwene kimana nyara ko wikira wetera somo na bwe manyererio nigo akoro kwa Lydia Mose chinga kiboiga bigalia nchama kwene kiabu na chibi cha maneliogi chiago chira senchira yobo ikero litera nagoro kwa Josephat Amisi na kwaliganire tonyara ko batoko chaka gosego sanga manae bunanyarire ko baga gwateka amaya chinsa isato chia bono bo tukoli Jumatano mwancho muligirelia nigago chaka korwa se county ya Kisii anene korwa se constituency ya Bomachoge chache asaba menyi korwa sensemo ya tendere ime ya award ya Bombaba borabu banyara ko bagwesoke na kogikiria company ya Kenya Power sekeria etariko nyara ko bagkwire bitambukiro bya bwango anene chinga kichi transformer chenyale ko bachigosarika sensemo eyo yanigo achire magega ya abamenyi abo ekoboka na omoichano asebanyora transform yanyale ko bekobera sayo se amatuka mange nabo igo etali na mulero yanyale ko bagego ikiwa korwa semetegoro nabo igo chinsemo aje transformer eyo chanyara ko bachi koibani ko bano banyale ko bakoboria eserikali nabo igo kiombe kelia gya Kenya Power and Lighting Company kenyare ko ba gekoira egetambukiro kya bwango na koyeira ni nabo igo kweneka banyale ko bakobeka chinguru cyomuriro chenyale ko bachiko bo muchando omanene ago chase abamenyi abo Julie Kerubo na nyara ko bagwikira na senseme ya Bombaba na gutwaliganira robotiro ko batia engana yobore ndio bobe aneno buyibwe chi transformer okobeka ko chi transformer chitariga korano kubara ku estima ya beire igoromono ime yeskuri indere tegotoke bunge ya Bomachoge borabu award ya Bombaba borabu nige kenyoro kya boka na konyore transformer yo erese skuru ime kerusiri asibatamaiti oyogo korayo Marieta Dixon ya chaimiranye nche no moibori mo biare we kenyore keiga I'm over 55 years nimosanga kubwa sana korege ntumune keiga kusatu ibori twe kenyore keiga tutana korra magendera goche kenyore kanga munaya toko gete ngana into tuanyore transformer iye goto morera ase kenyore keiga lakini ande yamanya goikera nge transformer iye yareta tusikera tunyeka beku ga igekera ya beku ga iga tuligereria maritati ngage sebekwa yakorangi miaka 10 etana gwoka ase kenyore keiga bona yamanyire goikira yachire yatagwiru tutamatinga kiyakora kiyatagirwa so gotuku bwarenge bwarero bona kera tukurigereria tonyoranga abantu bekenyoro mbabwati mumanyi barache gotagorire genteke gemneke gukwana no munyakero go bweskuru eyo Moses Lyang'ong'eng'e nigo akumeria ingana yo kubara umurero ekyoge goirera nonya abana gotasoma emeremo endebu na computer Marieta angoro ku Moses Lyang'ong'eng'e nchomo chairman we skuru eyendere igereti ndikiata kirego koru kyagere egasi yabo no koiba iyere genteke besana skuru bona tebwa transformer nande no etaligo transform Kenya Power ya iroro mostio mwako mogima etaikonyeche eyerigeri no etobegete maramisha itonga transform echerigerigwe ekore egasi yakore skuru ne bwata computer echitakere ko kore egasi lakini nabaruna bantu no mambionekere twabaria toko bateiba ichibarigerere ya note mbarigocha batagete kubogori simu bono paka abandi bacha kurubusongo nabo bachire kurigerie transform iga chera cyabo kunyara gwikera abantu ba Kenya Power nchiana gwikerana asabono baro musunteime boigo no echisemo chinde transformer chinde nchiri gokora there's no an action from them bana goteka an action na obakirete kabinga mwege no mata bwe skuru yiga ochire paka Kenya Power
obari poteri bakamotengo ngoche bare nigo nonye nabo bateba transformer nigo yairire ang'e omwaka etana korosigwa ekerege togoteba kiabeire kebe andi gi affect the community ndaite goteba iga Kenya Power njirindete yo atani korie transformer chimobeke gaiga ne transformer ye ebeke gokonya abantu be community na igure package inde chiretire transformer gochimata nchiriko koragasi ndaite kubori Kenya Power iga onya abantu bagokora igasi mege tokinga abantu bana bagokora igasi yanga abantu ndi bande bakwetige kogera your service is too low muri gokonya igenteke mwatebiriwe ntubwata abantu munu mwarimu araburoroche skuru takubuti lakini nuna muri around mukuna gwetanana muri gokonya kende gyonsi paka abayibi bathire bachire kwebe transform yani transform jina kichiko igorwa na kichiko iguru ngogo chigora ekora mwarimu takuigora mugambi bekenyo takuigora bantu bekenyo mama itikuigora ngoyo ikorete transform nigo bono basabire abarai gweswanania erio ekinyorekyo konyora uburabu togoteba iga transformer morete mubeke na chinde kisarigete skuru chinde gwetane community kisarigete koragas inchu mubeke so that abantu banyora uburabu lakini moikaranze irase muri mutaigosuka paka abantu bakira si mimbari bara bari gosuka eyere egenteke twakiragere isana ibinebi chieno bikorire asingenjo bi affect bana bari gochikonyora stima computer chibako somera skuru nchiyo togoteba mu MCA you will have to be here lakini turaikire soga kare nugwete chiripoti ke turaikaga umwa mupio ito pesa gwa kare to bugambi ebintu na bibyo takire go cheki omanya ki ebintu byaga se kenyerese ese constituency yao transform ya bero over 10 years njana gokora what is the problem you have to solve the problem obanya niki oteka na action elinda abantu bamenye no murembe ngoripoteri getaseni Ndizi TV korwe bunge yabo machoge borabu ewodi yabo mbaba borabu ninche Julie Kerubo Bien mono molikio ito Julie Kerubo asoroboti ura senchera yobo ikirani county ya Nyamira nigo moliki oito Vincento Nyancha hago totebenga nigo abatumeki be para yo mogonchoro kiendege imehia county ya Nyamira abanyarako bagwesoke mambia ya rero nakorobekana seboigo yabairira barabugo simeka amatoke asibara iyo yo mogonchoro kiendega sekeli bagoteba nigo yanyareko ba embe mono asechinga kichi yanyareko ba chigo etana nene yanyareko ba yokora obwete kigose obweti anoba sombi bwakiralitiko ekoba obakongu asensemo iyo nigo bakurere abarayikuru asensemo iyo banyarako bagwesoke sobwango na koenekia bune pare iyo yanyara kwa bwa korosi wa senchera yo boikera no buna gutomanya umurikyo ito Vincent Onyancha abatumeki abamenyi n'aboncheri abagutumeke barayo mugonchoro kiendege imeye bunga ya kitutu masabe kaunti ya Nyamira niwa mochiri oburayo bobe asensemeyo anokwera na maiga kwa magendero chinga kicho nigo baitanire ogutarosi wa kwebara egento kera na maiga mangana yobosombi lakini pare nyanjiji abeke gotutumwe ngakientambe nabone ngoroje yero mugono jino mwana boda boda kasi ngorra to nongo etara kina na magori ya sana utawuni mambi na etagara manafunzi namba yeli sene je pale ndembega kumusimi toka kochora James Matinga ya chakini mbona to korre pale to kino no mono makini abere mugono tonyo komora sachi anja tokonye pale gaki abere baka tasimi ke bana matoke mbiena to tokoro biasa lebiko ya tokonye ke pale ogosarika kwebare yo omugonchoro kiendege nigo kwerere ko bairania magega abamenyi bensemeyo iko ya omugonchoro kiendege ama ene ya sarikire bobe ahanda bono ga tuiranire anarogi gaki toja koboria abarwere kurunyichinka to eteji ibapoda poda na baga tokonya baturuseria abantu gano jigari za matabo to waka mate ga para dali wedeka gaki omushimiwa nje nago sabaga agitoroserie pare yo mugonchoro kiendege kera twajire kobori nonyo mu MP ito Gisairo ago tebe pare na matingo koros bagito konyo muishimiwa matinga abana boda boda ngati abali bakunde muno asogo sereka kwebareyo nakoganyo muishimiwa James Matinga konyara ko baroserie bareyo kubwatira no mubunge amo ne serikali pare ne rongweta kira botambe bora muno rigere tirit kulia rero iga kerengo chane pigipigi nige kubetererie etenenere gari erinde ntare no kugoro ne chinsa chielira mangana security naro tonyarigereri igoyo yo minto mweshimiwa Matinga tokugosaba epare na kike kogera twagochorete otoroserie para ebengia erindo bosombi bobo bwororo abana ba boda boda na baru banyore kende
na inchi elinde kenyomba asenchirere endonge igaso gwanja bagosabire otoroserie pale ukobuli kwabo ni okogocha maiga yambure nyinge yogendrete koenekiwa igento kerero obosombi konyara gotenena asensemeyo ko reporter ya Ndizi TV korwa chinsemo chomogonchoro ebara ya Kendege eretena nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Biamono Vincent Onyancha ime constituency ya Kitutu Chache South nigo abatenere kurwa sechi ward ao ane kurwa se ward ya bogekabo gusero nyako na boigonya tie kubanyara koba bakomerana se constituency ya sekerenga gyokonekia buna banyara koba kora okobwatera no somega bogusangireria ebirengero igoro yobo koleri bwa sector bochenume county ya Kisii kati ya birengero abobwatania banyara koba bakobwa tokono kwenekia bune nyagitari yo yanyare ko bage kwegwa mariko na boigo abanyagitari baisa inase boigo banyara ko baba ko boria serikali ya county ya Kisii nyara ko ya kwenekia yanyare ko bage gosukia mutwe gosukia igoro ebirengo byechi nyagitari ahime county eyo ya Kisii buna gutumanya omurikyo ito Dipon Asanya. May as many as of this opinion say aye. Aye. May as many as of the contrary opinion say nay. Nay. Aseri tukulia lero omurubiri bugusangirira ebirongerero byabamenyi bibunge ya Kitutu Chache South igoro yo mswada bugukinia nyagitari ya Kisii Teaching and Referral uchia sekerengo egikeranuke referral nigo orawana Dr. Daniel Nyakundi oyuro mo board member as nyagitari ya KTRH na bali bande kurwa se sector yobo chenu. I'm very glad mnatuacha for public participation aiga musocho tuarali mna abantu bagira so bonge asogo cha support bill yaito yoko upgrade Kisii level 5 yego cha kwa nyagitari yaito chinguru elinde nyare ko services gire chingi ya kuchese abana inji. Usangano director of public participation and civic education in county ya Kisii Hirali Matundura niga nyara kwerera obuyabu omurubiri ywe anene asogo kine chinyagitari chira sebinyoro. Kere Kisii Teaching and Referral Hospital eko ba fully fledged level 6. It means raganga musocho kuna bantu ba musocho batebire rero raganga yamenyire se myaka emenge etabwati proper facilities. So omugabano ito His Excellency Paul Simbarati has good intentions in the Department of Health. Egere arete devolution ya health SMHime. Kaya ya kinire. Kaya ya jagire ko function ne bill eyo erengi ya kaya ya etiwe. Echichinde na joji nyinyo alibaga chigo kinera. Kaya nyagitari ende to kinamne ebono yaite level 5 kere igordande ko kora functions jire buya asarivaro hospital ejinde na joji nyinyo kiniwe. Konya gukina jire chia go facilities chingia chia go staffing ngengia na baro baendera go safu wananchi. Gati ya bamenyi ni gobagokero murubiri ywe bogusanga ebirengerero korwa so mwananchi okawaida aseba igoba motogia omugabana we county ya Kisii njiritanga nitikanga kero mugabana itongambia mono muswado nanyo mimi si upingi nimesema wacho endelee na tuendelee kuomba erindoete nyagitari itobeka ina chubuna kera chabo iranda no chira wa neighboring wards erinde chikine abange nabaito banyoro bokore ribore bwango andi twabasabire ngakiende yonsipi baleta amangana babwate bataranya kolera kende banyareta sawa na inchi erinde twama kurwa twanyaigwa twateba ose namaya gose namabe erinde amanya gokorekana komenta nayo nigo banyara kwerera ekirenga gyokoreta obokoreri yange na anene asugusegeta amagenderero nonye nabana abaito bare CMTs chire bosongo abakonyora cyakirega iganyatiko abakonyora cyakira amusocho erinde abana baito banyora kisemi kiraso bwange naboigo namasingira tomanya tanyare ko bagagukina sengencho muna nyagitari chigokina abantu nkuru bare isikubashe kurigino ne chinyomba stomanyata abana baito bare kenyorongo nyoro bare basukire no kimasomo likalyo barebi tuasukire kiwango kuruke ke gocheke nene Ginko ripoteli gitaseni kia unambeye moke Ndizi TV korua secha vizie sub county ya Mosocho iyo kutoka imeye ward ya Bugisero imeye bunge ya Kitutu Chache South ilitaria nende ipon Asanya Mbiamono omuriki oito Dipon Asanya soroboti urwa senchira yobo ikerano bono nigo yabeire omwe sogochiase
omoteri bwa matera yeke injilista Christopher Nyangwara asiritarinde embarambamba magega yekiombe keria gya Kenya Film Classification Board kianyara kwa kumugania anyara kwa gutinya gati ya matera yanyarete kwa kubeka aso mtandao oye o YouTube asekeria bate bire nigo anyare kwa kugenda mamincha na maganyo anene yekiombe ekyo aseritko liarero magega ya erekomerana amona abarai akura sorogongo ruwa gusigatia bo Silvana Sosoro oyoro mochief whip na boigo o mochumba ba constituency ya South Mogirango na boigo o monachi Evina Danson o Maria banyarako bakomerana amona daktari Ezekiel Mutua oyore omosiyo wekiombe kyo nigo banyarako bakoigwa nanga banyarako bagokora chitaba utiye na boigo banyarako bakomwabera korende banyarako bakomoboria anyarako ba maiso chinga kihara chiko bagakogendera gosokia amatera ande yeke injilisti ngagotomanya omoliki oito Diana Sawe. Mega yekiombe gya Kenya Film Classification Board inseyobotenene bwaye Ezekiel Mutua kumugani omonyangero wa matera yenchiri Christopher Nyangwara keyembarambamba utinya gati ya matera ye kurwaso mutando YouTube nigo bane yabero mweso mega yabare kubeko kubwatano kukwereire ere kwaberwa. Just a few days ago, I think on Saturday, and we agreed to start a process to see how we can change this amazing talent and creativity and energy into something that will promote our moral values and culture, and where we use this energy of Mbarambamba not to destroy society but to build society. While Kenya Film Classification Board has to apply the law, we met under the leadership of Mheshimiwa Osoro in a very informal but a conscious way to see how we can resolve this issue out of court. And I'm very grateful that Wakili here and the Kenya Film Classification Board have agreed that we'll actually remove this matter out of court and we'll deal with it from an NDR perspective. Wakoragwa no mo chief whip yuwe igoro mo chumbo South Mogirango Silvana Sosoro nigo wegatebro kwewana kwene nekiombe kyo gya Kenya Film Classification Board kobe isko yekegambero. The main point that we had here today was to find an amicable solution, and we agreed that going forward we engage outside the main judicial process and maybe engage or let me say outside court process and engage the ADR. We are limited to the ADR for now. Of course, not the witchcraft one that our former Chief Justice said, but at least we can be able to talk on how we can solve this whole issue together. And like you saw, Mbarambamba has already started acting on some of the demands by KFCB, which he knows, he has facts within his knowledge. And that in itself has shown a bit of some remorsefulness and, acting within the law as the body may want him to operate under. Waigo munachebi na Danson Omari nigo anchiraniro kwewa no kwo isko yekagambero hasa tebrengo cheko mwenekere omoteri Mbarambamba ocha kogendera na matera nonya na bego nigo bamugani Christopher Nyangwara kuba maiso na matera lia hagosokia. But meanwhile, the ban had caused a lot of problem to all the Kisii leadership. The chief whip could not sleep the whole of yesterday night. All the community was up in arms that Mbarambara, because that is our brand in music, was now out of circulation. It also came to my brother, Ezekiel Mutua, which you know that he is the boss of Akine Mbarambamba. So in solidarity, my brother and my brother reached out with me. We decided to engage the entity in a manner that can resolve this dispute. So we have had a discussion and we've agreed that this matter does not need to go to court. Kolipota liye gataseni gya Ndizi TV kiyachire ngumorogongo rwa Gusii county ya Kisii na Nyamira irietariane Diana Sawe. Biamono Diana Sawe soroboti urua senchira yobo ikirano mwoko sana se o monyangero oyo
bwa matera ya evangelist nigo omwancho muriria omonachi ebina oyakoro kwa Dansan Omari togoska motwe nigo bono amate eyemo korwa sekenyorogia ekerorano ime ye constituency ya Bonchari gene tokoba gekorera oboene bwabo magega yomwanchwa obo ase Elieta Steven Nyangata oyo onyara kobaga gusiria obogima bwaye magega yogosaganwa nababegwa chigaki arenge asobokoreri bwemeremo yoborendi ase supermarket eyemo ase constituency yo ya Bonchari korengana nabarabo nigo batabirenge serikali yanyare koba ngora mono asokoro butuki na wikira boniga onde tayo nyare koba gakobekwa ebyara ngagototebya omuriki oito kurwase constituency eyo ya Bonchari Ndemo Steven korengana noborori bwe amate yange nigo Nyagusira Steven Nyangata bwe myaka 55 anyarete gocherwa nebibago bye ibeta setu keyemo irange na maguta ase Nyangata berega korendonsi ababego komosiba na komoita komotigira chingoma chintindi goiko gosira kwaye ataraika koringoli wase Nyagetari ya Bosongo Akigota na banyu goto na no mugambi anyoro botuga akoro botuki gochino mono akirende bamanyanga gakia bambara ibare gochiko gwasaro mugakonde kyara bamubambete buna Yesu Gabamo kunore tega bakamwaka maraga bagakunore ngorora asoye nkundi akigabamo kodate bakamobeto moyo gasoka pakamuni akigabamo kodate njebane kerenko genda ngoturunkana noyo naroche tinje tikomo agaso gotiri gatinje tikomo garoki gamanyanga inki ormaega ninki kerora akimo gakona nabamo iteze Kenya maigo ogosira kwa Nyangate kobemetie nyimeke igo kurwo murendio nego itwe ensemo ya Mora supermarket ensemo ya suneka nigo kwagosereiria abamenyi ba Bonchari korengani buna ebikoro byonsi nigo byabeire chinsemo chirange ne bitase ni bya banyanyimbo. Hapa Ekeron hatuna ulinzi kamili kwa sababu hapa tulipo hivi tuna wasiwasi ya kuishi maisha ya wasiwasi hata kama tuna polisi lakini polisi hawatusaidii. Bone torocho bokebago bwachakire ko bongega iga Gusii yaito oboibi abante bakare goitumono nande muno yoite tumoisonde abasigari barange police post erange ange 200 meters korwaroro lakini obosari obwe bwakorekanete bono ntomaite gosaba sigari mbale ngange gosembale ngo abashari barega ngao bachenje tukurumara goba barusi babe kwaba baguji barara ekyagara bona ari ntoro jingo burendi mboro kurwa mangana ya bete kusundeka nenda akira berekerana ntoro jingo burendi mboro tikakindi kyarusha banta bakurugapi ata wasinda tutikana tukatwerende ase kenyoro kya Nyagusira bonyakoboke imyai yabe ewodi ya Riana amate n'abasani nigo bagendrete korwengora gochia senka emeroberi yoko mwenia Steven kegendrete kubwata inse so tuambatanire n'abanyagitari constituency koruyaba abanyagitari baita banene bari bagotora n'ekigurupu cyito cyonsi 3 twakire korupora senka yaye ebone gurupu ya Nyangate ilikonya sago kora astore noe community ayere agokora goikere boundary ya Misisita amona sigisi primary no watechi household chiaye asega ya mageto stage igo tware kosabana intu na community health promoters baki egasie Nyangata korire nene ya mabera nando usirire gavura tabangete tware kosaba gaki county nere njerera nyara kokonyo muchiwega babe bagwegendereria sobogima bwabo ata nere konye tuligerere tinera gotokonya kurunyomba nero maete buna tomenye nero maete buna tokoragira na manase kimasomo nero maete buna tokogende school kera mama mintere ni garu muru irari nsata rikunyara okora ken bana yaikire bonye gabuna itetu ndubwati amatumaini ntumaiti ngora twere school osaba kwana nkoli ngonde bwense bwatomoyo mwe ayene serikali irugo tokonya togenda no school tokora nento amasomo ito tochikogororege sakugete asenseme no Nyagusira Steven Nyangata nyarite kova ga kusirio bogima bwaye asege koro kioboibi na kurenseme yetole nechimitange kurensemo ya Mora supermarket asege koro bune kekeiga ya korekaneta somwa konyara koba gogweta asamenye benseme yebono banyare koba gokikeri gokongo obolendi asenseme yesabaganirio mo waziri obolendi bwaye mekiture kindiki bwana kyabuna obolendi asebungi ya Bonchari wanyare koba gotingibwa ko reporteria Ndizi TV ko rensema ya ekerorano gotoka se wodi ya Bomorenda imebungi ya Bonchari eria tariane Ndemo Steven
Ndiamono muliki oitondemo Steven Asoroboturwa senchira yobo ikirano tokorena me county ya Kisii magiga yokungusana na boigo chiburaburu kwene kiwa ase omochio keroka nigobone gati yabarai kurase county ya Kisii banyareko bagwesokya nakobolia umugabana we county ya Kisii Paul Simbarati na boigo oliwe county ya Nyamira banyareko bakomerana na boigo kokora chingwana chabene asenchira eyemo yokora omochando yonyareko bokwene kiwa se chinga kichintambe korengana na barabo nigo batabiri ngo kungusana okune chiburaburu cyanyareko bachiko erane maiga emerobelio ya kirarituko agati ya bobonchereria hanene ase omochi oyokero kanga gutumanyia omuriki oito Vincent Onyancha nduta itukora tayisegi nkyoma nyene kema mogaka ninkengene mbakororo onye mama itise jira bango baro karari ese pound aliere jetindo chigento kenene kerekeroka no bwana tubwabeire na twa si oborai na boru bwachirense egati ya barai nigo bagendrete gukwanera igoro yo kungusana no kukogendrete imeyo mucyo keroka oyo kabero mu MC Kisii Central Keva Mogaka niga muchiro mu governor we county Nyamira Amos Nyaribo achinga kiyo chini gavana siasa bonsi bechi county chonsi barokanire komo chigwa hande kerokende gavana ya Nyamira na bera arora mabuli barora nga gavana ya Kisii arura mabuli amange arekerase utwale mbeo bugana ari mipaka mabuli ya Simbarati unabona igana hande komo tembi ya mona konyira abantu baito ba Kisii orura mabuli kerase taracha kerase keumbu bonabona ali asosoro bakwanze naro cha mabuli bagwatresi abantu babwata maruba amabuli aligire Simbarati njeke ntukari ngo nda against abana siasa aba orokiri obwana orokiri enchera umugusia tarenge borokiri ngamba kunyara gutatua egentege sinini moroje bono nyalibo gakirete nero mugakake simba nero moroje umnyokere na mabuli na murabaye okoina no kwa mabuli imeyensemo ya keroka nigo kwa bagatie binto bikagere go sege tokungusana uko ene kigwana nerituko ria Jumapili anto baito mbarora umugetutu obwata riburi ya Simbarati oraga no mupaka tikabara onye na bara kabana nyaribonera tikaro sia mabuli ai onye utaita bige gocha nyonye Kisii County ekyo nakibebete baigwanane nigo chinga kecho abagavana bonsi kurwa Nyamira na Kisii Nyaribo na Arati babuligwe kubarangeria bagake liko nyarako gaya no kungusana nuko nabo igotumeka county council abakoro konyarako bahorokia sorobe roigete igona taka onye mbago nyara wikara sabu kabaro kanani ase chimbebe chire ase bepaka ere tikabarangeria bagaka kosaba kanisa egere bagambigente ke baigwana ngo chaka barangana cha nyora abantu bakuru abagaka baitu mbara era bonsi mbaro bagaka mbali bamenyire karoke bagambale bamenyire karoke ngakienene barachamo batebyo mu Gusii ngaiba ikeretie ase Nyamira buna ya renge ose ase Kisii buna ya renge ndo abote county councils nyina chechincha tenenete karoka tali county chacha na chichinya so ndo bwate county council na baga tutabinga karaba lengo correct revenue ngaiba ga ikiri Nyamira ngaiya ikiri abugututu na Kisii ngaiya ikiri so egine ko be solution yemo ya kabira baga kabaikaransense baligereri umoro kyo yomo kurwase University ya Kisii nigaene kiribu na bagavana batanga nibe county ya Kisii na Nyamira James Ongwe na Nyagosera John Nyagarama nibo baisaranse na goetia sensemo ya keroke igete na boigo kogania obotoerero so kuna twarorire bono umubago oyo letera mangana ongwaye mbaikaranse na Nyagarama bakalikanse bagatebanga ngayi Gusii Kisii County egoika na Nyamira County ngayi egoika takirende koti nero ya chire yatebira seme bagakoba ntoli ko koraki ntoli ko rwanie koti gere yatebire nero ondo roche ngambobe gakogenda koti nigo chinga kicho bana siasa babuligwe kobeka bosia maganio ya boncholie menyensemo ya keroka ibaga kobeka bosio ebangiyo gusangererigwa asensemeyo lakini hata itenkwanerega abana siasa bachire kero muntu gakoligeria chikura lakini mbali koligeria abana biasara bali bakora egasi bakora biasara gali ngake baro bako chikoba bako benefits baro baligerete nga revenue ile ko generated ngaki bako yeira de bakolinga revenue yeke bwene to konyo muntu keroka ekyo getigarete bono ne county bere anana bagavana konyara go isaransa na koliga chinkwana chebene eli konyara ko gaya nengane yeli mulyo kano nyamaiga yeke gambere konyara korwa okona chakwabo ko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo ya keroka elitara nchinkoro kwa Vincent
Onyancha. Bemana muliki oito Vincent Onyancha soroboti orwa senchira yobo ikeranture na ime county ya Nyamira nene korwase ward ya Gusii kurwase kinyoro kia machuri atini gobono abamenyi bensemeyo banyalire ko baba weso kiana kogikerio ko borwa gwe chinguru chiestima asenga kientambe kibono keire barabuo kogendra ko baba ko barasara anene ko bataka nemerobelio eria yabo tambe iyo eganetie estima nonyarabo nigo babolirie company ya Kenya Power na boigo abarai kurwase orogongoru banyale ko bakobwatia omorobelio yobo ko bekeru estima bunenjira eyamo yoko basiriria emerobelio yabo ya kirariti kubona gotomanyo muri kito kurase county ya Nyamira Polkapokara abamenya abegani go bagendere ko bakwimurunganire kubora westima eginto kyagendere ko bagekoba engaya sege kabono chingoko into bwate chingoko to tugete gari muna mangana yebijuju chisoda chikobe ku chifridge garia hakuna kitu bona transformer intro chimana ne transformer ye noni fuse yare koruana na America yare korua yare ko bikunonya ndege eikiga igagera abantu barorere egora abantu bari iga to kuboria se Kenya Power nto bwato obokongu bonene nonye nabo ningana yagendere ko baboigo geko engai abana nabali mu beskuri ya machuriri ati abo kurengana mo nabo batebiranga nigo bagwetere mechande menene enyorikana bine skuru yegani yere boarding asabaigo basinjira okorana nyino gotemo kwabo kubatikana mo nokubora westime yiga okonyara in most cases yana baraba iskena bamura bonse bari boarding to wanjira baiseke boka basoke chinsa chiri chamambi baenda bachikuesibi ikera bamurambaro bakati bai time bache kuboka mugaso igo mono mana se chiri medio twanero bokongu muna into abalimu yongo toberera kongu korosia matemwayi bono nare gusaba subonje koino amotene tomorero kero ya mchando buno igo nyorire environment asomuro yoetete nere buya mwaita mwarora ono nigo baganira barayigo segasegerenganiyo asaba mubolire mujumbe borogongoro igakwane kiboigongole tali transformer go cyase kinsamo chinde ejo kitanya kanyore stima yesa ogotongo gwense igo togusaba umwishimi weito nabari bagusika ina sengenje umuriro garo ngamburungure tokonye ngegere skuru yeito nindu ya majuru yatiegendere abantu mbale gaiga bakoro kubogeka mate gaiga n'abantu bande mbale bakoro kubogeta uri ukimoino gaiga koruo borabu complex bandamba na konyora stima ges bana komanya bana konyora stima mbama stima ngendoki bono togosaba engoko mujumbo itoboge tutu masaba bekera abantu abuji transformer na barabu banyora umuriro asebale ekiagere chironjiri ko barambaje umujumbo itengoko tuma abantu baho bali obwate bali ogotoma goje ground bajiche batobekere bogeka bwotino ntubwatie stima neri akabere transformer ngoko ya dotebe tingo torenderere lyo nchwari ntwanya konyerora igagoji chokwana ototebyo genda ekera chi ndoli komaro sengoira nara arototenga mbia bete na sense moyende boigo abana bodaboda kurwa sorogongoriga nigo bagendere ko bakubulia barayi babo anene aba MCA ole bwe wadi ya Gusii na bwe gono ole bwe wadi eligoma kweni kibunangaro isebale bara kurwa sinseme chiga yo kubwatanie bare ya kenyerere bunenchire ya moyo korobya obosombi nabana gusabanga barayi baito batoro basarichi para igaga para kakara bere sada bagambe babekirwe bakonya kuriero rorokere nga kiondoji chote abaga para kankole mande tubuga kankole male ondoji chote abankole male igaga para ko aba mintonga to abokongu nyina bonigo babulje obulendi bwabo kweni kiwachinga gichabo tuko asibaganire kero bukira asaje igakora isigo bunenjire yamo yokoleto burabu asaje iga saa 12 kialimire bono tugoboliga ekaro bweke gotwa bekere twarora na maritati gose gotwa bekere twarara twabugori customer eginko report rigeta sene kya wanjete kya Ndizi TV cross nsemeje gachama chulidi ati yego tokemeye county ya Nyamira inchegongoro kwa Polycarp okara humorokia gusumorokia Pius Nyagaka uyo nyareko bako basobo koreri bwo bwari mwase miaka 35 nomo litkulia lero nigo yaba omogoko asare magega yaba bwatane a kurase sector yechisemi banyara ko babago ikera na sumega uyo nyarako bako bareta amona gochengera obo koreri bwaye no nyenabo nigo abange banyara ko bako mutoge na goteba nyareko bagako bekiorokerio ekia nabo igokoro kia bana chingwe chire chingia chinga kianyalza ko baga ko ase obo korari buno muri kito Vincent Onyancha agutomanya
Omwalimu Pius Nyagako Kemwa oyubono somiriche skuru emeronge 35 ime yorgongo rwa Gusii niguri tukuria rero abeko bokorri bwa yansemo buno mwalimu maiga jo gukore myaka ya yo bokorere nakogenda retire ntebenga isana jagire gukore basiga skuru kya Gusii na somiri 36 skuru merongo 35 no ase skuru ekyonsi nabere nkonyora experience yo nganga kingwende gosomia wana ukwana kura sikuru ya Nyambera imeye county ya Kisii Okemwa nigaroka na gotogyo murubyo CBC na goto yabuna nigora konye konyara gukinia abana anene bono asensemeria yitsemi amo nebyegwa CBC egere ngiya pi kitokwa timanga na masinda naringa umwana oyo tari koigo yono koigo mono yono guchika bo munyagitari iyi kubarengana ni amariobi barobe kiara gere competence space asegiskiri zoko nyoro umwana o wetembira senkoyo mupira o gendi rokire korozi million kya yagwa kumbi ensemo yegita bantu begere bakumanyanga twako music nigo boigo Kemwaga nichi skuru kunyara kwirania gosome weke Gusii unenchire mo yo kunyara kumanya omuno weke Gusii ngana tebera nyare gosegeta boro kena boro kigwa ane mono chinga kiechiga chia masomo eke Gusii na kigeta kere gosome ki skuru na kimata akijona ndengero nga mata tanga SCPC kimaji gosemba arusi ni umuntu onde bwensi utagite kumanye kwere eruga amanye eruga yaye kiagera there is a philosopher goteba awara I need to quote one philosopher goteba a people without the knowledge of their past history origin and culture is like a tree without roots n'abantu batavuga digisemi ase obokale bwabo ase baruete igobanga buna ne kemira kyabo igobanga buno omuntu tabuga tiemiri ikiabu na bono nkoigura abantu bagotebanga kerego toko ko baratore umetienye miaka nantiri ko kumetienya actually iline mieri ku January baka December chinga kichio gati ya barimu bari Okemwa beteka gosomia niko besokin na gukwana aho baroka na gotogyo bokorri bwabo chinga kichie miaka ya magega na boni go baganiri Okemwa aigwegetari serikali ye county ndo mwalimu kya Nyabinge primary school Mr. Pius nero nsometi e primary nanda ni kuna wonde vinga ntagitika obu mwalimu toro ngi mwalimu na gonte kama na bona somete nande nkabo mwalimu kuna nteweti so Mr. Pius although no nyabere retired but is not tired my opinion ni ringa ya nkonyoro genta ko bera county ara kore na bagukora because no muntu uri resource person gati ya barimu be skuru yoborosi ya Nyambera abasoke mwabereka okorega sesa motoka mange boigoni go bakwana igoro yobokorri bwaye ase batogia obokoreri bwaye Okemwa mwalimu minto igonko matavinga congratulations ya sigencho yugo ikia chinga kieji dalira isigo ochago ikia chinga kieji gamna chikire mwalimu Pius is a special teacher esenjira ya bene injigo twakorega sinere ese department yegesongo nere twale koererania togokora komo iga ringe buyamona ndendita se chi composition okolika na inje na manyakurora na kora egento tokoroka drama kense ese skuru yega nakobwa mono igari umwalimu tokumanga a resource person yani kerobuga tekende no kwari kogenda sali as department ya welfare etware okora komo na as department ya guidance and counseling ekyo bono gyatigara kurwa sabanta bange no kumutakero Okemwa anywe machemaya Vincent Onyancha Ndizi TV Byamono togo tigana na bati oruwaye Vincent Onyancha nigo to kumanyigwa buna ebikoro byoboibi anene bwa etugo hati yabo chombe bwanyala ko bokwenekiwa asobonge ase constituency yabo basianene asensemo ya Nyamagwaya nigo achire magega ya abaibi hobo tukobogo kera hari tukogo lero banyara ko bako buiba chombe nabo igo ichinga kibanyara ko bago tamanwa nigo banyara ko bago tamaha chinga ki chombe chenyara ko bachiko iranigwa nonye nabo nigo bamenye benseme yo banyara ko bakurute kurate ocha serikali nyale ko bage gutingia obolendi anene chinga kichabutuko nabo igo koboria abatugi bechitu anene chombe banyara ko ba maiso anene chinga kichabutuko ono mujeko ni community policy asset division ya otuko ojiokira rero litugoria Jumatano
igo oyo minto oasi n'abandi barenge patron igo banakirete esimi bakanteria ekiombe nkiraiga twanyorire gigakare gwetigu nabo kunayenda bwangu twanyora ekiombe ekiamaene ekiombe ibere kiare amatororo erimo barangandi bwate embego ekiombe ekire hali rende twazimekana n'abantu abo butuko gigotangwa eyemo yakiamire gutyo mugigende kumbe ekyonere yare ngo yakiyaguma bono ekere yagumbe twateba tiga bono turende yegende bakamambia egere buki abantu bagere mabiruki yekyonye abo twanyirenda bakavuga nti bono mambia nayo mitoko wansi na Kennedy Sironga n'abandi twimo bono abantu barangiria abantu twangora kingoli twanyurusi ekyoime bono nokirega twanyito monyene twigwa sakurwe egento nariko tiga abantu baitu kuringa obwo ikyome bwoimukereire iguru naende mwigwete gweta Gusii yeito mwekyome kigenda takuigwa igo mundu tiga kunara mpaka bukimambi ngayo utari kwimukia ndogo jigokama utanama yose ng'ombe inere bwe oka butuko digere ng'ombe yawe nganoere onye teyo atige kura abantu ng'ombe jombe jibwati mapema so tatugitara genda saa tano ikine kinara de abantu baito naende n'abaisi bali mu asoro osumbwa abantu butuko ono tigamba mba kikizira na sasa tumekuwa macho ese tunabo ikere ndiga uko bizara ngatu no kuira polisi polisi te yande tunakoire keriyo rakore no gigije ekyo egere gose muti gusumbwa abantu butuko ne gukona kurora cyombe cyabasi bashikira Tuligirari hali anyareko baga gokorekana isko yorogongo rwa Gusii tkolia rero nigo murayibwense Daktari William Ruto ase nyumba yobra State House anyara kobaga kobeka oko bwatana kwa bene ne company ya mokorwa senselia ya United Arab Emirates ase enchera emo yokoene kiabuna ense ya Kenya anyareko bage ochaka korosia chi vaccine chira anyareko ba chikoene kiabuna chi anyareko ba chigo tumeka chinga kicho bwenya korengana Naruto nigatebire hase ntunde ntanga nikigima nigense ya Kenya gendete kobage gosuka mutwe ase technology na kwene kiabuna gatia mariogo hayatanya koba koroseli wemense ya Kenya anyale koba gakorosiwa kubwatakana no kubwatana mune chinse chia Michael. It is a very important step in Kenya because it will provide the first ever mechanism that will see Kenya manufacture vaccines locally. It has been our intention in the bottom-up economic transformation agenda and plan to ensure that the 150 billion shillings we spend every year importing pharmaceutical commodities, we begin the journey to produce as much and to the extent possible in Kenya as many pharmaceutical commodities as is possible. And this step is one leap in the right direction because it will now provide the mechanism for collaboration between Hyatt and Biofax on research, on development, on manufacture and supply of vaccines, not just to Kenya, but to the region as well. This comes hot on the heels of last week's endorsement by IVI for Nairobi and Kenya to be the regional facility for International Vaccine Institute, a negotiation that I participated in, and I am very proud to announce to the people of Kenya that we are not only a member of the International Vaccine Institute, but its regional headquarters for our continent will be here in Kenya. And the step we have taken today is a step to confirm Kenya's locality and Kenya's positioning as a destination for vaccine research, development, and
Akati ya bali banyara ko bagwikirana somo roberio yo na bateneri bechi kambani anene echo cha mali wakurwa immense ya Kenya omonyagitari okurukwa Dr. Nasser Alayo yugwe enyagitari gose kambani ayati biotech kurwase Enseli United Emirates na boigo Dr. Michael Lucia bwa Kenya biotech abanyara ko bagotebungu kubwatera no kungucyanya konyara ko bogo kwenekia buna amalio ganyare ko bakorosibwa na boigo amariogo amaikiranu. This is a special occasion for Kenya Biovacs, for the Ministry of Health, the Government of Kenya, in its efforts to enhance and strengthen the health system's pandemic preparedness by partnering with Hyatt Biotech. Hyatt Biotech, Your Excellency, have expertise in research, in development, in partnerships with other big vaccines manufacturers, and not just for human vaccines, but also animal vaccines. So for us at Biovacs, for us within the ministry, we're really pleased and we're looking forward to this partnership. I'm sure that this collaboration will be benefiting both countries. We were looking forward for this for a long time. We were working with Biovacs and the team here to reach this stage. And I'm looking forward to work together and to do something good for Kenya and for ourselves. Haraboti oru ruko bwaterana wense ya Kenya na boigo chinse cha maiko mwancho morigere na kuogo gotoikia omwerio bwamaya senchira yobo ikirano chinse isato chia bono botuko ngireri bagiri gwakiranga mbia munaso kwenekia ngakwanyare ko bago ko rigereria emeroberi tokena tokobotu kwarigereria ime Ndizi TV chinsa emerongo ebere na nyama tukatano na bereye wiki bia bono boigo sabari kibaitu amangana maya asokweneka ngmanyare ko mugweto manako ya sangireria aselibwa elimo gati ya bali ndoche banyara ko bagotobwatu kwetera mitandao ni ndoche Jeni Nyarangi kurwase chinsemo chia Kiogoro hogotebanga nogene tokobago kubwatia amaya emaragoba ya bono gati yabo Isaac na boigo mandevu kuruchinsemo chemagena gati ya abaligereria bali bagotebanga bagene tokoba kwemanya mange huetera ase okubwatia emerobelio ime ya Ndizi TV Lydia Mosenero nyarakoba gakonekia bunago chere gwetara somonwa bwebi manyererio chingaki abigari nyanchama boigo anyarakoba gakonekia buna chibi chamurerio gichago chera senchira yobo ikanoliterana goro kwa Josephat Misina koganirie oboligerio bya wemeroblie kubwatia ime ya Ndizi TV. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Omwana bwembe magatebi omwana bwenguko ngaye kialenge kia machira kinande kyo kiale kugurwa gisindani kiale kugurwa irikale tongoro kiabekwa mutuyo kiabekwa esindani eyo esindani yakoraki ekero abekire naenda machira na arengo ngakia machira alikobekwa amachira alikobekwa bale kumi buno gwogege beri kiriya kale kwamina abusana watiga wamana kurokwa no kwabekire sindani wamana parenta gwakoraki wabeka igoro bona mache mote egentunkira mota yale kogera machira alia gwende kinanda kya tara nabo kiale kubwa gego ikagi amachero chigora andekia kwamenta Pega izani nse mose nayo manyene kinanda toro kinga kieko genda Very